Chinram hi mipi um loin ralkap lawng nih hngahmi ram roca ram aa can lai timi kong he pehtlai in tlawmpal te Chinmi ka u ka nau sinah tlawmpal te ka rak chim lai i na hmuh ning comment ah rak tuah ve ding kan sawm i zeiruang ah dah hihi tlangtar hi kaa thim ti ahcun atu ah Chinmi hi ral in kan zaam. Hlanchan ah paam in kan zaam. Hi tikah mei hi vui hnih kan zoh tikah hin Chinmi tam taktak Chinram in kan zaam i a kiar ṭhanmi kan um ti lo. Chinram hi kan pupa hna nih miphun dang he cawhhnup in um an duh lo i zalong tein ral zong ngei lo ding tein um an duh caah kan pupa hna nih an kawl i an hmuh i an phak i anmah kutke in an hmuh an phak an lak an sermi ram a si. Ram a ngeimi kan si. Miphun pakhat a tlingmi vawleipi hmanh ah vawleipi hmai ah miphun tling ram ngei kan si. Kawlrampi i miphun tampi lakah khin ram a ngeimi miphun, miphun tling kan si. Cucu miphun cu hlan deuh kan u le chan in paam ruangah le har ruangah ramkip ah Mizoram ah siseh ramdang ah kan kal kan zaam hna i Mizoram i a kalmi kan u le pawl zong kha tampi Mizoram lei an tang. Khatikhan paam le har ruangah kan zaam kan zaam i a cheu cu Kawlram khualipi Rangoon hna ah kha pawl zong an kiar ti lo. I cucu Chinmi vialte nih hngalhmi, hmuhtonmi a si i al awk a ṭha lomi thil a si. Cu chungah ka video a zohtu a ngaitu nangmah zong naa tel kho. A pahnihnak ah atu i kanmah chan bak ah hin mithmuh kuttong in langfang in Chin mipi zaam kan i tim ṭhan i cucu ral ṭih ah a si. A pakhatnak i kan zaam cu paam ruang le har ruangah paam ṭih har ṭih in kan rawl i kan zaam i pul kan phiarnak hmun ah kan tang beh. Atu i pahnihnak cu ral ṭih, sa ṭih, ral ṭih ah kan zaam. Hi hi pawl hi Rangoon ah siseh, Mizoram ah siseh, Malaysia ram dang ah kan zaam tikah Chinram ah kan um ti lo. Atu i Chinram i ummi hi ralkap lawnglawng an tang cang. Hi vialte ruah tikah Chin miphun zatuak zoh tikah Chinram hngakmi nakin ralzam in le paam ruang a zammi kan tam deuh i atu i a tang rihmi minung kan rel kan zoh tik zongah kan ralkap pawl le kan mipi aa zat dingin kan um cang. Hi hnu ah zeizat dah kan zaam rih lai? Hi bantuk kan zoh tikah hin Chinram hi a hnu a donghnak ah ralkap lawng a ummi, ralkap lawng nih hngahmi khua le ram, ram roca ram aa can lai ti khi ruah lo awk a ṭha lo. Nithla le kum a liam i cucu bantuk thil nih cun a vun kan dawi thluahmah tikah hawidawt nang zeitindah na ruah ve? Kan ram kong he pehtlai in mi tampi nih online in chim kan chim kan au cio sihmanhsehlaw kan Chin mipi le kan Chinram huap in kan Chin mipi ca ṭha dingmi huap in bia kan chim lio ah zei huaha a si lomi, zei huaha ngai a ṭuan lomi nih dohdalh le profile hna a lokmi nih he chet te mi tawsawh kan ummi hi ngol caan a za cang lo ma? Asi ahcun Chinmi hi Israel mi phun hoi hna kan si ma? Sihmanhsehlaw Israel tuanbia cu kan zoh tikah Biakam Hlun chan in miphun dang le ram dang nih an tuk lengmang hna ruangah ram a ngei kho lo, a ser kho lo an si. 1943 in linga karlak ah vawleipi ral tho i cu tikah Israel miphun nih cun ram cu an neih khawh hlei lo caah UNOP UNO zong cu vawlei ralpi thawh ca derhmi si UNOP nih hi miphun hi ram ngeih tlak an si ram ngei hna seh tiah ram an derhpiak hna i Liriat ah Israel miphun cu ram kan nei cang an ti an umnak vawleicung killi in an tlung i an kiar i an ram an ser. Sicun Chin miphun zeitindah kan ram ah kan kiar lai, zei lam dah na hmuh? Lam hi um te hnga ma, Bawipa nih lam a kan sial piak hnga ma, um selaw tah na ram an i kiar ṭhan lai ma? Comment ah rak tuah ve te law. Hi thil hi kan hmuh kan tonmi si ko caah chim le rel cu a hau lo. Kan hngalh dih ko sihmanhsehlaw reminder pakhat bantukin ruah ṭhan awk pakhat bantuk ah cinken awk a tlakmi thil a si khawh nakhnga ding ca tuah ka duh. Ka bia a tlang ka kawm lai. Pakhatnak ah Chin miphun hi kan pupa hna nih miphun dang ha cawhhnop in um an duh lo ruangah zalong tein um an duh ruang an kawl an hmuh an phakmi an lakmi ram mah kutke in sermi mipem ram si loin mah kutchuak ram kan pupa hna sermi si. Sihmanhsehlaw kan u le kanmah chan in har ruang le paam ruangah kan zaam tak i atu ah a vui hnihnak ah ral ruangah har ṭih paam ṭih ah kan zaam, a vui hnihnak ah sa ṭih ral ṭih ah kan zaam. Asicun a vui thumnak ah kan ralkap lawng nih ma ram an hngah lai. Ram rocar le ralkap lawng ummi ram ah mah aa can lai. Donghnak bik si ahcun Israel miphun bantukin kan ram ah hin kiarnak lam hi zeiti tal in dah um hnga ma, Bawipa nih lam on hnga ma, asiloah ralkap lawng nih hngahmi ram ah cun dah aa can lai. Na hmuh ning cun a cang kho ding ah na ruahmi na chunmang zong siseh law cun prophesy zong in na hmuh ning comment ah tuah khawh ka si. Ka lawm. Hi thil hi a cangmi chungin keimah nih ka hmuhmi ka chimmi si. Hi kong he pehtlai in a palh ti zong na ruah khawh. Sihmanhsehlaw a palh ti na ruah si cun cucu a palh na ka tinak a ṭhoh a ṭha mu al khawhnak tete he comment ah hin al khawh ka si timi kha nangmah nih na hmuh ning zalong tein ka chimmi kong he aa pehtlaimi chungah na hmuh ning zalong tein al khawh ka si. Sihmanhsehlaw biadang pi rak luhpi in ka chimmi chung a si lomi thil dang pi in hi ka video hi suai nuai dingah a ngah lo timi rikhiahnak zong ka chiah chih.